Sadurunge maratengan. Oh, inggih. Sane riin sedereng punika ngawitin maratengan kapertama. Warap sari. Makeling. Sampun daweg punika, Sang Rumaga Widyadari punika makelingin Ida Sang Pandita. Maring Ida Sang Pandita. Sang Pandita gumanti rakan Ida alaki rabi sareng punika Sang Rumaga Widyadari. Mangda nenten nyoba rabi. Sumayane ring Sang Rumaga Swami. Ratu Sang Pandita sampunang sumenia punika ring parikraman titiang maratengan. Sedek ngaratengan nasi. Rikalaning titiang ngaratengang rayunan sane jagi katur ring Ratu Sang Pandita. Kasidiane nenten luntur. Mangda kawisesan punika sane angge titiang maratengan nenten ical. Yan kudang warsa suwenya. Yan pira kunang lawas alaki rabi kantos maderbe putra. Nah, mangkin punapi? Warap sari kanggen rabi. Sampun matemu tangan punika ngamargiang punika saparikramaning sang malaki rabi. Jagat Landu murah sari. miwah pangan. Sadaweg nika gumanti kawéntenan jagaté gemah ripah loh jinawi.